Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na dau vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki vakamacawa ka da dau sarava tiko, sa i koya na Rakavi Me i Cavai. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na dau vata tu mai ena noda veikoro vakaviti, ka vaka tale kina vei kemuni na sema tu mai ena veikoro ni cakacaka. Vei kemuni kece sara na dau qito ni dau vata tu mai ena noda vanua ena veikoronivuli, ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na dau qito ni sema tu mai vanua tani ena vuku ni cakacaka vakaqito ni qarava tu mai vanua tani, ka ni dau vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki oqo. Nuitaka ni da marautaka tu vakalevu na noda vulagi ena veimacawa, ka vaka tale kina na italanoa eso era mai talanoa tiko kina, vakavure vakasama tiko vei keda ena vuku ni noda sasaga qito, ena vuku ni qito oqo na rakavi. Ena siga nikua, ena noda vulagi tiko oqo, sa qai kena imatai vei keda ena porokaramu vakarautaki na Rakavi Me i Cavai, me da kidavaka dua mai vei iratou na matatimi na Fijiana, ka kavetanitaka tale tu ga na matatimi ni Fijiana, Sereima Lewenaqila. Ena itutu ni naba walu, tutu tale ga vakavetani, ka toro tiko na gauna oqo ena noda vanua, ka ratou sa qualify rawa ki na World Cup ena yabaki 2021. Sa tiko oqo na wekada oqo, au na rairai vakabauta me da na vakabula mada kina, ka me na rawa ni na vakamacalataki koya, me rawa ni da na veikilai rawa ni bera ni da qai rogoca tiko na nona italanoa ena wase ni gauna vakarautaki. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka, Oli. Ni bula vinaka na lewe ni vanua i Viti era sarava tiko mai na program qo. Vakamacalataki au ga, na yacaqu o Sereima Lewenaqila. Au gone ni Nabono, tikina o Udu i Macuata. Au vasu saka tiko i na vanua i Namara, Kadavu. Namara, Kadavu. Io. Oi, mai Udu, e? Io. Au na takoso mada ga ena yasana vei kemudou i Macuata, niu raica na veiwekani daru tiko kina. Oi, mo vuaku tiko. Ia, mo. Ia, ia, vinaka vakalevu. Sa vinaka vei keda kece sara na sema tu mai ena siga nikua. Au vakabauta totoka vakaoti sa rawa ni da na mai kila na vanua gole tiko mai na vugoqu qo. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni kena imatai e kena isevu vei ira na marama, ka rawa ni na mai talanoa tiko, ka rawa ni vakavure vakasama tale tu ga vei kemuni na goneyalewa, ni vinakata mo ni na qitora na qito oqo na rakavi. Ena vuku ga ni porokaramu ena siga nikua, me vaka ena tabana ni qito kei na tabana ni veiqaravi ni tiko kina ena vuku ni veiliutaki kei na matatimi ni Fijiana. Bera ni daru qai lako tiko ena italanoa ni qito, rawa ni vakamacalataka mada ga na vanua ni susu mai kina kei na bula ni veiqaravi e vale. Naka momo. Na noqu gone se gone mai kina, au tubu mai vale, o rau ga na noqu ta, noqu na, rau dau cakava ga meu focus tu ga na vuli. Au sega sara ni dau vakaitavitaki au na qito se dua na ka vaya. Sa lakolako tiko, sa lako sara tiko na dua na ka rau dau vakadeitaka tu ga vei au na lotu, mo qarava vakavinaka na Kalou, mo lako vata tale tiko ga na vuli. Dua na ka qai gauna sa lako sara sa tubu cake tiko mai, au ulumatua tiko noqu matavuvale vei rau na taciqu, rau le rua. Gauna sa tubu cake tiko mai, rau qai saga noqu na mo divert mai na vuli, mo saga mo participate toka na netball se na basketball. Au lako sara lai jointaka tiko na Suva Grammar na basketball ni na under 19. Qai lako sara mai na confidence mo qito na, me participate ni dua na sports. Na gauna au sa lako kina Niusiladi. Au a lai vuli Wesley College. Na koronivuli ya via 300 na tagane, keitou via 40 tiko ga na yalewa. Qai dua na confidence me solia tiko vei au me dau saga mo qito se mo cakava dua na ka outside of school. Solia sara mai na confidence noqu lako Wesley College. Keimami qai dau participate na veimataqali sports. Lako sara na netball. Lai ira qai na ivalagi ra dau recognize-taki keimami ni da participate vaya. E sega ni vaka i Viti. Io, i Viti ni dau qito vaqo se mo dau qito ga na raka na touch vata kei ira na noqu friends. Mo qito vaqo se mo saga mo qito touch vaya, dau lo cudruvi. Se rawa ni lo moku mada ga vei qasenivuli. E sega ni vaka na noqu lako i Niusiladi, ra qai support-taki keimami, ra vakauqeti keimami. Ena veimataqali qito kece? Veimataqali qito. Ni keimami qito mada ga na touch, dau caka na competition. Tiko na taga, e caka vata na tagane, qito vata na yalewa. E tiko na house competition. Na vanua sara ga qai vakauqeti au mo dau, mo tekivu qito tiko. Na au lako sa na netball i kea, sa qai lako mai Oti au lesu tale mai, au dodonu meu lako lai vuli health science first year, noqu saga sara meu lai vuli vuniwai. Qai noqu lesu mai au sega ni kila sa tauvimate bibi tu o tinaqu. Sa mani au tukuna ga meu sa tiko. Au mai laga mai me tiko i Viti, au saga meu cakava lai noqu bachelor ni science. Oti ga au vuce sa tu. Sa qai tukuna noqu na lai saga mada mo saga mo jointaka na Navy England, se o saga mada mo cakava dua na ka, mo rawa ni vuli kina, mo ni bula qo e dredre, o sega ni rawa ni o vakawelewele. Sa qai lako sa lai cakava na holiday job, dua na siga sara au tereni tiko mo, au saga tiko mo lai curu na Navy England. Qai tereni tiko, cici tiko i rara, i na gone sa lai Nabua, ra tereni tiko i rara so na gone. Ra qai raici au, ra qai tarogi au sara ke au via qitoraka. Sa dina. Ke bale, mai na vanua sara ga ya, sa qai o sema kina kena qitoraka? Kena qitoraka, io. Sa dina, io. Ni bera ni o qai mai sema oqo, me vaka ni a vakaraitaka tiko na nomuni italanoa na mai New Zealand, ena kena, na nomu participate ena veiqito kece, me yaco sara ga na rakavi, e? Na vuna? Keitou sega ni qito, keitou qito touch ga. Touch ga, e? Io, io, house competition tiko ga na loma ni koronivuli. Vanua sara ga ya sa qai sega, e dei toka na yaloqu mo qito toka vata kei ira na tagane, ni keimami support-taki toka, e. Sa ratou kaci mai Nabua ya? Ra kaci mai Nabua. Kaci mai Nabua, dua sara vei ira na kaci qo, ra lewe ni Fijiana Sevens tiko, o Roela. Kaci vei au sara mai mo ke au via join, au tukuna sara, io, okay, au na qai mai tovolea tu mada. Sa qai lako, sa qai tekivu sara ga mai kea na noqu journey na rakavi. Rakavi. Io. Ke bale na nomuni tekivu mai na qito rakavi, io, ni curu mai vaqori vua na matatimi ni Nabua? Sega, na timi ya, na timi ni Caubati, ra qai mai tereni tiko ga i Nabua. Oi. Na timi ni Mystic Knights. Sa ra mai tereni tiko ga, tereni tiko ga i Nabua, sa qai mai join-taki ira tiko. Na timi ya e vakabibi mada ga va na porokaramu ni qito ni yalewa. O kemudou qori dou club game e dua na vanua se tiko ga na vanua? Na gauna au se join kina, se rua tiko ga na active club, o Murray Seahawks vata kei na Mystic Knights, e keimami qai dau sota tiko ga veimacawa. Mai kea ga sa qai digitaki kina na, ko na timi ni Viti? Sega, lako toka na, ni a sega tu na competition ni Viti na gauna ya, na meda national vaya. Io. Sega mada ga na sevens. Sa qai lako, sa qai oti e vica na yabaki noqu qito tiko, sa qai curu mai na national me keimami saga me qualify ruarua na sevens kei na fifteens. Sa dina. Totoka dina na italanoa da rogoca tiko na siga nikua. Vei kemuni kece sara na dau vata tiko mai ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Dua mada na noda cegu lekaleka. Ena Rakavi Me iCavai, tomani tale tiko na noda veitalanoa ena vuku ga ni noda italanoa ena siga nikua, Vuaku, ena vuku ga ni nomuni talanoa. Vakabibi me vaka ni vakaraitaka tiko mai qori ena kena tekivu mai na rakavi ni goneyalewa, e. Vica na yabaki na nomuni sotasota vata tiko mai vagoneyalewa, me yacova na gauna sa qai mai vakadonui kina me sa, ni sa compete me rawa ni sa tiko na o cei me na lewena na matatimi ni Viti, e, na ruarua, na 15 kei na vitu. Ia, dua na taro ena vuku ga ni sasaga mai na gauna ya, vei kemuni na tekivu mai na gauna ya, ena vuku ni qito ni rakavi, e, vakabibi vei keitou na taukei, e. Vakabibi na gauna ya da dau vakadredretaka sara ga na goneyalewa na qito rakavi, e, au vakabauta na rawa ni dau na curuma sara ga mai na dredre ya. Ena kena sega ni dau vakatarai vei keda na marama me da qito na, baleta ni vaka eda dau kaya tiko keda ni qito ni tagane. Me vaka ni vakaraitaka tiko ya, na vanua ni gole kina, na nomuni tovolea na veiqito kece, na kena veimataqali. Na nomuni, a cava mada na dredre o lako curuma mai, na nomuni qito tiko mai, kena me vaka ni vakaraitaka tiko ya, kena nomuni dau cudruvi tiko ni qitori tiko na qito, se na veika eso ni dau sotava na dredre ena vuku ni sasaga tiko mai me yacova mai na siga nikua. Okei, na ka momo, na gauna ni gauna se tekivu kina na raka, au sega sara ni au a donumaka mai, se ratou na development officer sara tu qo e FRU o o Vela, o Paulini ra sota kaya mai. Io, na gauna au a sota kaya, na noqu lakova mai na rakavi se tiko ga na veiduiduitaki. Na keimami dau, ka mada ga na noqu sa join, au sa qai raica vadua noqu lai join taka na, mo lai lewena na timi ni national. Keimami tereni toka i Bidesi dua na gauna ya. Se Cathedral tale ga, ra dau pasi na lewe ni vanua na motoka, ra qai dau tu kina na ira na cauravou se. Ra qai dau vosa cataki keimami. Ke so na gauna me ra taubale tu vaqo ra vosa cataki keimami. Ra so na vosa lolovira sara ga qai dau tau vei keimami. Keimami so na gauna da tereni tu ga, so na gauna keimami sa vosa lesu tale yani. Ke gauna mada ga dau keimami dau me sota va lewe ni kalavo na Mystic Knights. Au dabe toka dua na siga, dua na bogi na loma ni vale, au sa tekivu rogoca na vatu sa tau na kava ni. Qai kidacala ni o rere ni sa, au nanuma ni dua e saga me curu mai, qai ra tukuna ira na gone lewa, e, keitou sa matau tu. Qori e dau yaco tiko i kera, qori na cauravou ina yasayasa qori, se vaka tiko ni mami qitoraka. Sa so na ka dredre vaya, sota kaya, e se lako tiko ga na gauna qo, ra tukuni yalo so na gone yalewa na lewe ni timi ni national, ra qai talanoataka toka na dredre ra sota kaya mai vale mada ga. Me ra dau vosataki ni qito ni tagane, so ra dau vunitaka nodra qito. Ni tou lakolako toka mai, io sa lako mai na dua na gauna qo sa veisau sara, io se tiko ga na gauna keimami dau lusi, ia dau vakabibi na social media ni sa na so na vosa mo dou na wilika toka i kea, se so na ka mo dou vakawilika na comments, ko na kena levu, e kena vakacacataka tale tiko ga ira na vosa na gone yalewa ra qito tiko. E so na dredre keitou sota kaya tiko na koya na meda vosataki, tiko tale ga na financial support, e sega toka na veitokoni. Dua mada ga noqu lako tiko qo na timi ni Naitasiri, na vanua vakaturaga o Naitasiri. Keitou sota kaya tale tiko ga na dredre, veimataqali dredre. Sa qai ra na yabaki sa oti, na yabaki qo sa qai levu toka mai neitou support na veitokoni. Qai lako yani da qito toka na skipper sa raica toka ni ra sa tu yasa ni rara. Sa veisau sara tiko na gauna, io na gauna ya se dua na gauna dredre sara ga se, io se lako tiko ga qo. Au kila levu na gone yalewa tale ga ra curuma toka mai. Koya sara ga na vosa. A cava mada na ni o raica na veika eso era dau vakacavuta na lewe ni vanua, e? Kila ni da matataka na national, e? Na vanua, qai vaya ni dau tomo eso na vosa vaya, e? Kila ni da namaka o keda na veitokoni mai na lewe ni vanua ni sa da matataka na vanua, e? Kei na ikarua, me vaka o ni veiliutaki, me vaka o ni sa qase tiko ena vuku ni tau e dua na ka ki na lewe ni timi, e, na responsibility o na kila ni nomu, e, baleta ni soli vei iko na itutu vakaveitalia ena vuku ni veiliutaki. A cava mada o dau vakila ena vuku ni kena dau tau mai na vosa? Ia, na ka momo, levu na gauna dau tau mai na vosa vaya, dau vakavuna sara noqu lomatarotaro mo na cava beka o se qitora tiko ga. Ni da via dau dara na jezi vulavula, da sota kaya na pride, na honour. Da via matataka noda vanua, noda matavuvale. Ni dau tau mai na vosa vaya, levu sara ga vei ira na, ra na vosa tiko mai, ra sega ni kila na ka keimami curumaka tu. Na ka keimami sotava mai me saga mai me dara na jezi vulavula ya. Na ka ga au qai dau rawa ni vakaraitaka vei iratou na girls is, mo saga ga mo lead by example tiko ga, e. Tukuna ga vei ira qori na vosa ga, saga tiko ga cakacaka vakaukauwa. Dua na vanua vinaka da na tini kina ke keda toso tiko ga, da sasaga tiko ga, e. Ia, ena vuku ga ni sasaga dau gole tiko kina qori, ka vaka tale ga kina ena vuku ni veivosa eso dau tauci. Vakacava mada ni, me vaka ni dou sasaga tiko qori ena ilakolako vakabibi na nomudou sasaga kaukauwa, dou sa lai curu ki na qualify ki na World Cup na 2021 ena yabaki mai qo, e. Dina se toka na mate qo. Na vavakarau tiko qo, raica na, ni sega ni taucoko tu vaqori na veitokoni, vakacava na nomu rai kevaka sa ra veisautaka na nodra vakanananu, me vakavinavinakataka na nodra vakanananu, me ra ciqoma na nomuni sa vakaitavi na marama, vakabibi na matataki na vanua, kei na matataki ni vuvale, na vanua lako mai kina, na vanua vasu kina. Vakacava kevaka sa tiko na veitokoni, o kila ni na rawa ni veivuke vakalevu ena nomudou qito? Vinaka momo, io, dua na Dua na talanoa qori ena veisau sara vakalevu, ena levu na gone yalewa na veimai qito, ena toso ena dua na vatagedegede vinaka na yaco kina na women's rugby. Nodratou mada ga na FRU sa veisau sara na vakavakarautaki keimami tiko na Rugby World Cup, dola qori na High Performance Unit. Keimami sa lai member me sa part of the High Performance Unit. Sa saga sara tiko me toro cake na veimataqali coaches ra tauri keimami tiko. A toso vinaka sara vei dratou na FRU. Sa vo ga me support, me tukuna veitokoni, me rawa ni toso sara vavinaka, me dua sara vanua vinaka me da lai tini kina. Sa dina. Totoka dina na italanoa da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki oqo, na Rakavi Me iCavai. Dua tale mada na noda cegu lekaleka. Totoka na noda veitalanoa tiko ena wase ni gauna vakarautaki oqo, na Rakavi Me iCavai. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena vuku ni veitalanoa daru cakava tiko, Vuaku, ena vuku ga ni kena na develop taki ni qito, vakabibi vei kemuni na marama, a cava na nomuni rai, vakabibi me na vukea na qito ni marama ena kena tekivu mai na nodra vakatavulici vakararamataki o ira na tabagone sa ra qai tubu cake tiko mai na gauna oqo. Vinaka momo, na noqu rai ga topic levu sara, e sa saga tiko dratou na FRU na development na cakava tiko na me tekivu mai na grassroot. Sa ra tekivu tag, qito tiko na tag, get into rugby. Sa lako tiko ira na program. Sa qai veiyabaki sa oti sa tekivu tale tiko ga na high school competition. A toso vinaka sara tiko. Oi, sa dina. Sa lako na province mada ga e, sa lako tiko. Qai keimami sa dua toka na timi na Skipper Cup vei ira na province taucoko. A toso vinaka sara tiko na development ni Fiji rugby, na women's rugby mada ga. Na noqu rai, e dua na ka e malumalumu toka, sa veivosakitaka toka vata kei keimami sa dua na workshop sa caka kina na players pathway ga. Ni dua na women's rugby player me lakova mai. Sa ra cakacakataka tiko qo. Io, au vakabauta ena yabaki sa tu mai liu ni sa na vinaka sara. Me dua na players pathway ni dua na gone yalewa me qito, me curuma mai vaka ga i valagi. Na toso vinaka sara na nona qito. Io, ena kena gauna oqo sa na development sa lako toka, na sa toso vinaka sara tiko na development ena FRU. Ke bale, au vakabauta ni sa na, me vaka ni sa vakaraitaka tiko qori, sa tiko na timi ko ra curu tu vua na Skipper, e. Ena rairai vinaka beka na gauna oqo, e, se cava na nomu rai, me vaka na, ena noda veikoro vakaViti, vakabibi ni oqo e dua na tabu levu sara ga, e. Ena rairai vinaka na gauna oqo me sa ra solia na galala ena vuku ni nodra soli na gone yalewa na qito, e. Ni dua tani me qito tale vata kei na tagane, ni qito vata ga vakayalewa, e. Ni me vaka na qito oqo na so tale ga vei kemuni na gone yalewa sa rawa ilavo tale tu ga, rawa contract tu kina, e. Na, vei ira beka na, e so beka ra sa saumi tiko, so beka na province, e so beka e sotava tiko na dredre. Io, dua na ka vou tale ga vei ira na province, na union e so, me dua toka na nodra timi ni yalewa. So, sa ke veve kena karua beka ni yabaki qo, keitou mada ga vei na neitou province o keitou, ena gauna keitou a se tekivu kina mo keitou a lai vaka me exhibition match. Me caka dua nodra rara, era qai tukuna gona ni sa qai vaka toka me matai ni gauna e sega sara ni levu na gone yalewa dau via join kina. Keitou qai saga tiko gona me development, me develop taki na, me ra lako mai ira na yalewa ni, na gone yalewa ni veiyasana o Naitasiri me ra mai join. So na ka e sa qai vuli toka vei ira, vuli toka tale ga vei keitou. Mo keitou matataka na timi ni vanua tale ga, me na kena itovo tale ga, me keimami rokova. So dua na vakavuli levu na join taka tiko na, mo keimami lewena tiko na Skipper competition. Ia, a cava na nomuni, dua noqu taro me baleta na qito vei kemuni na marama, e? Levu vei ira turaga era lako tiko na contract. Bau tiko tale ga e so na marama vei keda e Viti sa ra rawa contract tale tu ga ki na veivanua tani? Sa so na gone yalewa ra sa ra lako, era lako ga so na small stint vaka me ra 2, 3 months ga ra lesu tale mai. Vica ra tu qo i Japani, ra lewe rua beka. So ra lai join na league ni valagi, sa levu ira sa professional sport, sa professional sport na rugby. Sa ra va contract. Vica ra lako, oti ga ra lesu tale mai. Se bera sara ni ra dua me contract me via secure taka tiko e vica na yabaki. Ke bale na ilakolako caka tiko qo, kevaka sa tiko ga na veitokoni, sa na rawarawa sara eso me sa lai rawa cakacaka tale ena vuku ni qito qo na rakavi, e? Io, e rawa, e rawa sara ga, e levu ra vinakata tiko ga na gone ni Viti me ra lako yani. E levu na veivosaki sa dau caka, sa so ra dau lako. Era vinakata tiko na taledi tiko vei ira na gone, na raw talent, tiko vei ira na gone lewe ni Viti. Qai sa na lakolako toka na yabaki, sa na qai via secure toka so na nodra contract. Ia sa vinaka, ena vuku ga ni nomudou vakarau tiko, dina ni tiko na mate qo, na vuku ni nomudou vakarau tiko ki na World Cup, me vaka dou sa kaukaua mai kina, dou sa rawata. Dou curu ki na vuku ni qito ni World Cup ena 2021. A vaka mada na nomudou vakarau, dina mada ni tiko na mate, nomudou vakarau tu mada ga ena gauna qo. Ena gauna qo, Momo, keitou, ko a tukuna tiko ni keimami sa lewena tiko na High Performance Academy ena gauna qo. Eratou vakavakarautaki sara tiko vavinaka na tereni na veisiga, keimami keba tiko e voleka ni veirua na siga veivula. Toso vinaka sara tiko, levu na ka keimami vulica, vaka keimami tekivu sara tiko ga mai na basics. Ra vei ira na coaches, toso vinaka sara tiko ga, sa kacivaki na coach vou. So sa toso vinaka sara tiko. Sini macala sara na vo ni plans ra tu i na vula sa vakarau mai qo, na cava na yaco next year. Ia au vakabauta e dua na vakarau vinaka na yaco me vakavakarautaki keimami na World Cup 2021. Ia, vinaka vakalevu ena vuku ga ni nomuni sasaga vakaqito mai kei na veika ni sotava, dredre ni lako curuma tiko mai. E tiko eso ka ra veivuke tu na nomu sasaga tiko mai, e? Ni solia na gauna mo ni na vakavinavinaka tu vei ira eso ka ra veivuke, dau veitokoni tiko ena vuku ni nomu sasaga tiko mai vakaqito. Na ka momo, na ka, kei na gauna ga qo, vei tou na mo vavinakataki dratou noqu matavuvale. Dratou sa dau support-taki au sara tiko ga noqu nau, mai Delainavesi, ko sa dau noqu number one supporter sara tiko mai ni se tekivu. Dratou noqu momo tale ga na gani noqu na, tiko dratou na coaches ni noqu club tale ga na Marist Hawks. Dratou na high performance coaches. Kei noqu manidia tale ga o Pauline Tamatasasa. Vata kei dratou na noqu former coaches, o Rodovi Verata, o Seremaia Bai. Ra veivuke sara mai, ra mold-taki au mai mo me to be the player I am today. So, veivavinakataki ira, na toro na noqu vavinakataki ira. Na nodra veivuke tiko mai na noqu sasaga ni qito rakavi. Ia, ni bera ni mai cava na nodaru veitalanoa, na nomuni vakasala ga vei ira na tabagone, vakabibi vei ira na gone yalewa era sasaga qito tiko mai ena gauna oqo. Na ka momo, na noqu vakasala ga vei ira na gone yalewa, mo dou qarava vinaka ga na Kalou, na bula oqo sa Kalou ga, tu na veitemaki ena tu, na cakacaka vakaukauwa, and fight for your goals, e rawarawa, na tu tale ga na vei temptation, e tu na veidredre da na sota kaya keda na marama. Ia keda yalodei tiko ga da cakacaka, da vakabauta tiko ena rawa sara na ka da saga tiko. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Totoka dina na noda veitalanoa ena macawa oqo, vei kemuni kece sara na dau vakamuri tu mai na porokaramu vakarautaki oqo, na Rakavi Me iCavai. Au vakabauta ni sa da qai rogoca vinaka na italanoa ni siga nikua ka rawa ni na vakavure vakasama toka yani vei keda ena vuku ni nodra sasaga o ira na luveda ena siga nikua me baleta na rakavi. Ia ena vuku ni porokaramu na Rakavi Me iCavai ena Mai TV, me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.